Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Дьоҕус дьарыктаах дьону кытта билиһиннэрэр Борис биэриини бүгүн Амма филиала салҕыыр. Ол курдук Амма улууһун үрдүнэн күн бүгүн балтараа тыһыынчаттан тахса бэйэ дьарыктаах дьон олорор. Олортон 66-та туризм эйгэтинэн дьарыктаналлар. Мантан уону ыалдьыттарга сынньалаҥы тэрийэр дьиэ өҥөтүн оҥороллор. Олортон биирдэстэринэн Амма нэһилиэгин Лесной дом сынньалаҥ дьиэтин хаһаайката, бэйэ дьарыктаах Анна Слепцова буолар. Бүгүн биһиги кини дьиэтигэр ыалдьыттыахпыт уонна дьарыгын туһунан сиһилии билсиэхпит. Дороомолорун бу сынньалаҥ дьиэни туттар санаа хайдах хаһан киирбитэй? Дорооболорун биһиги бу сынньалаҥ дьиэни туттарбыт туттарбыт туһунан санаа холобура Эрдэттэн баар этэ хаста сыл иннинэ үрбэ икки үрбэ үс инфолтан тоҕороммунык тумнук дьиэлэр уопсайынан гостевой дьиэлэригин арыйан саҕалаабыттара декоровка холобура айах мааны аҕыйах дьиэ холобура мендигэ баар этэ онно онтон дополнительный доход курдук токуйдаабыппыт көрбүппүт холобура биһиэхэ барсан сөп онно Ол бириэмэҕэ как раз биһи дьиэбитигэр оһох бэйэбит дьиэбит оһохтоох этэ. Хас да сылга оһох оттон кэлбиппит, ону онтон кэтэһэ сатаан бараммыт газгольдер туруорбуппут газ. Онтон центральное отопление холбонор буолбут диэн билэн бараммыт ол газгольдербытын туһаҕа таһааран эмиэ кыһыҥҥы круглогодичный дьиэ туттарга быһаарыммыппыт. Амма оччолорго круглогодичный дьиэ гостевой дьиэ баһаата. Онтон үөрэтэн оценкалаан бараммыттан биһиэнник олор дьиэ тутуннахпытынаттан Амма аата бастакынан курдук буолара буолуо диэммит эрэнэммит былааннанаммыт туттубут. Өрүскэ бастаан былааннааппыт өрүс кытыытыгар туттаарыбыт. Онтон сир көрдөөн үөрэтэн баран толох сир суох этэ. Онтон биһиэхэ круглогодичный буоларын быһыытынан уу арбаат сир буолуохтаах, относительно мантан чугас буолуохтаах көрдүү сатааппыт. Уонна биир основной требованиета чугас уот баар буолуохтаах диэн эмиэ көрдөөбүт. Оттон өрүс үрдүтэр улахан көстүбэтэх сир. Ол иһин бу хойуу үҥэр Амматтан чугас сиргэ үрэх төрдүгэр, үрэх аттыгар үчүгэй буламмыт онно туттубут. Гектарынан буларын. Гектарынан. Гектарынан онно тонно. Тугутэй улха. Дьиэҕитин бэйэҕит тутунууту бардын? Аха, дьиэбитин бэйэбит проектааммыт, бэйэбит ааҕан суоттаан тутуутун көндүөн табаарыстарбыт көмөлөспүттэрэ. Кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Инте ис үлэтин, тас үлэтин уже бэйэбит көмөбүт, дьиэ көмөтүнэн туттан, дьиэ кэргэн көмөтүнэн барыта көмөлөөн туттубут. Материалы тугуй? Дьиэтэ материалы сип полностью Барон Хаус диэн ааттаах проекта дьиэ элбэх түннүктээх сырдык диэн гостевой дьиэлэргэ основной тохтора дизайннара форматтара маннык курдук билин мода табытта оннук быһылаах таһалаах туттубут Тутууга тон сыыһалар хаттылар бааллар дебит Онтон это проегын сүрбэ сыл күһүҥҥүттэ халааппыт. Онно уже сваятын түһэрэн күһүнү быһаттан бастакы күһүнүгэр сваятын туттууппут, эйил хаас өндүн туттууппут, тон уже апрельтан хаҕалаан олоҥхо ыһыаҕа как раз онно буолуохтаата 24 сылга бэс ыйыгар ол онно успейдаарыбыт диэн. Түүс ый курдук туттаммыт үлэҕэ киирбиппит. Сыл буолла икки Быйыл иккис сыла. Былырыын кыстааппыт, быйыл иккис кыһына. Бастаан саҕалыыргытыттан кыайыам доо диэн сомнениялар иҥохтор этэ Онтон холхону холону буолбута. Наоборот, мынык туох туох баайыта, интэриэһинэй баайыта. Саҥа опыт биһиэхэ биһи бэйэбит маннык мечта диэби курдук тохтоох этик буолла дии. Маннык улахан түннүктээх, киэҥ, сырдык, үрдүк потолоктаах инник былааннаммыт идеябытын олоххо кэлэр эбит диэн наоборот миэхэ наһаа үчүгэй. Араһын идеялары үөрэтэ-үөрэтэбит интернеттан соҕуруу дойдулар дьоннор туттубут проекттарын көрөн инник кутук. Ону бартын үөрэтэммит, анализтааммыт тэһин. Сөптөөхтүк тутуннубут дьааныбыт. Онтон барыты ол курдук барыта үчүгэйдик былааннаммыт ытыктабылынна. Дизайны билэн хайыгда. Идеяны хантан ылаҕын? Кэгери манна дизайнак. Отун аха дизайнын барытын кыһыны быһа тутуохпут иннинэ олор апрельга туттан хааллыбыт бии улаана кыһыны быһа саҥа дьылы быһа декабрь январь февраль март туохтарын куйдуут ис төсөттүн хайдах буоларын обшивка гынабыт дуу или барыта маннык вагонка оҥоробут дуу диэн токуйдаан токуйдаан ону или Pinterest-ка мин диэйбэр көрөөччүм баар быттан Pinterest приложение онно чарааһынай омуктар дьиэлэрин көрүүтүн основном насмотренность диэн курдук ону холобура кыһын э туох дьиэлэр эмиэ көрүтэлээбиппит аҕай кыһыны быһаатанар куоракка баар эмиэ гостевой дьиэлэри Ону көрдөххө бары маннык вагонкалар, игин дьэ барыта мас игин ону биэ улаана арый атын соҕустук бас мас да мас дьиэбит эмиэ мас олорор дьиэбит мас манна олорор дьоннор бары дьиэлэрэ эмиэ мас буолар арай атын наада тугара интириэһинэй соҕус эмиэ сырдык соҕус мас билигин хараҥанан хайырбыттар хараҥа соҕус тугу дьиэ ол иһин тымын истиэнэлэрин барытын маннык обшивкалаан гипсокартонунан саайан баран барытын бэйэбит малярдар курдук үлэлээбит олох наһаа эрэ күлүбүт хаһан этэй ол май ыйга да май июнь ыйга биһи үлэлии үлэлиибит кин основной үлэбитин үлэлии отпуска Кеша мая дьиэни көҥдөйүн тутан табаарыстарын кытта туппуттара отпуска хаһдьыннар үс нэдиэлэ курдук онтон Ол кэнтэн хаамай үлэтэ хаалан ис өттүтэ. Онно дьэ бары семьянан үлэлэппит. Икки мин ийэм эбэбит уолбут 13 саастаах уолбут итинник төрдүө буолан команданан олох киэһэ аайы кэлэ-кэлэбит. Үлэлээн кэлэн баран дьиэбитигэр баран аһыы охсон баран манна кэлэн түүн буолуор диэри манна үлэлиибит. Уота суох. Тугунан маннык прожекторынан тыктара-тыктара. Наанырык күлэ күлэбит оказывается били санаатаха наанырык элбэҕи үлэлээбит эбиппит онно ыарахан байан үлэни хаһан даҕаны шпатлевка диэни штукатурка игин диэни илиибитэр тутан көрбөтөх дьон булахпыт дии ону сыластаах хайаабыт да кыайахпыт да индианнар арбаннык диэн туох баар да кыайан хайдах манык опытпыт суох хайдах гыналларын да билбэппит ону баран Тохтортон баран ыйыппыппыт дии. Били лицейга харамыктар үлэлии сылдьаллар дии. Тохтор. Ыарахан бааһынан эппиттэрэ. Киһи атаҕа ох диэн бараммыта. Ютубу Ютубу көрөн бараммыт диэки. Помощь диэн бараммыт. Барытын бэйэбит оҥорбут. Чубатык турар. Стыттырайын. Сөпкө оҥорбуппут буолар. Трещиной баппата. Тутуллан түспэтэ диэн диэбит курдук. Хайдыбата. Кыһыны үчүгэйдик туораата. Бастакы ыалдьыттары өйдүүгүн? Өйдүүр былаан бастакы ыалдьыттар долгуйдаҕына. Бастакы ыалдьыттарбытын кэлиэхтэрин иннинэ олох түүннэр үлэлээбиппит. Манна мин эдьиийим мин олоҥхо ыһыаҕа астын буолаары турар биһи манна үлэ да үлэ. Семьянан мин эдьиийим кини семьята мебель үйүн туруоран барыта олох бу кэлээри тахтарына барыта бүппүтэ. Бүтэ бүппүт, конечно, тас өттүтэгим төлөгөтө. Тас өттүтүн бүппүт. Онно Аммаҕа хаһан даҕаны сылдьыбатах дьоннор кэлбиттэрэ семейный пааралар куораттан. Астынан аайы барбыттара. Иккистээн эмиэ кэлбиттэрэ бэс ыйыгар, от ыйыгар, от ыйыгар уже сөтүө сезону хаалламмыта эмиэ семьяһынан кэлбиттэрэ. Олору оннунча барбыттара. Бу кини кытта эмиэ билсээччибин, уйсааччыбын. Үчүгэй. Саамай элбэх ыалдьыттаах кэмэ ханныгый? Элбэх киһи сылдьар. Саамай элбэх ыалдьыттаах кэм июль, от ыйа. От ыйа. Онно үксүн куораттар кэлэллэр. Хас да күҥҥэ эбин курдук. Билигин олох маннык. Выходной воскресенье эрэ маннык свободный буолан хаалар. Онно кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Оннуттан туох бырааһынньыктардаах ыйдар март, январь игин заполняемость үрдүк буолар. Гостевой дьиэлэр конкуренциялара улахан баайа дии там маҕадаан ону хайдах реклама не хайдах Би рекламабытын олох ыгда сатыыбыт. Бэйэм харчыга түһэрэрбин. Туора видеоролик диэн оҥорорбун, видео устарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мин тугун эмиэ вдохновением диэн курдук. Онно эмиэ астына-астына түһэрэбин, хайыыбын, дьоннор эмиэ эмоциональнай холобура маннык тугу маннык чувствоны ыҥырар тугу эмоциональнай видео оҥордоххо ол наһаа үлэлиир. Статустарбар эмиэ таһаартыыбын. Фотолору таһаарабын, видео таһаарабын, ыалдьыттарым барыларын ыалдьыттарбын барыларын сохраняйдаан иһэн бу контактарга онно кинилэр эмиэ статустарбын барытын көрө олороллор, мин кинилэри эмиэ көрө олоробун, билэн саҥа билсии иҥэнэ бар, саҥа дьону кытта круг общения эмиэ олору киһини курдук. Төннөн төннө тураллар булаһын биир хадьыуччан ди. Биирдэ хадьыут дьоннор иккистээн хайаан да кэлэн, иккистээн үстээн уже кэлэллэр онно наар иһиттилэр, махтанан бараллар астыналлар аҕай. Ханна эрэ омук киэригэр кэлбит курдук курдук аны сиргэ кэлбит курдук буолуйун дииллэр. Астыналлар постоянно клиеннар бааллар. Кинилэр биһи кинилэр эмиэ үөрэ-көтө көрсүбүт, махтанабыт, биһи биһини биһи үлэбитин убаастыылларыгар, харыстыылларыгар, биһи хайдах сыһыаннаабыт даҕаны дьон эмиэ оннук сыһыаннаһар буолааччы. Биһи холобура дьиэбитигэр бу наһаа улахан болҕомтобутун ырааспыт ырааспытыгар уурабыт. Обязательно олох маннык туох педантичный им баайбыт Обязательно олох ыраас буолуохтаах. Олох маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах. Дьиэбин холобура дьиэбин хомуйарбар туох курдук көрөбүн. Другими глазами чужого человека диэн курдук көрөбүн. Критично. Чэ буоллун маннык куттаммын Холобура дьиэҕэр оннук дии. Олорор дьиэҕэр оннук буолуон сөп это допустимо дии. Онтон манна улахан уже атыннык көрүөххүн атын киһи хараҕынан. Араас ыалдьыттарытан баар буолаллар дии. Араас ыалдьыттар буолаллар. Тоҕус бырыһыана бары үчүгэй үчүгэйдэр, үчүгэй дьоннор. Үчүгэй бэрээдэктээх, Конечно, тохтор буолаллар бу төрөөбүт күннэр, элбэх киһилээх, юбилейдар, игин буолаллар онно, конечно, туох буолаачы. Кыратык Это Это нормально. Биле-биле. Билеммит. Ыалдьытабыт махтанабыт бэйэ дьиэтигэр кэлэн баралларыгар уонна да кэлэн баран ыраастык тутталларыгар Ыраас, ыраастык, бэрэдэктээхтик дьалларыгар махтанабыт. Биһи ыраастык тутабыт, ыалдьыттарбыт эмиэ ыраастык туталлар. Биһи ырааспытыгар олох улахан болҕомтону хас дьон кэлбит кэлэн барбытын кэнниттэн биһи генеральный уборкалыыбыт. Аҕыйахта киһи кэлэн бардын, элбэхтэ киһи кэлэн бардын. Акциялар иһин оҕороотти. Онтон кэпсиин. Үлэ үлэ күннэригэр понедельниктан четверга акция акция биллэрбиппит былырыҥҥыттан оннук семейный паараларга да икки киһиэхэ паараларга маннык чэпчэки ханаҕа кэлэн сынньанан бараллар. Киэһэ оҕолоро кэлэллэр, онно сырдатынан бараллар. Кэлээччилэр эмиэ дьоннор үөрүүллэр. Итинник акциядан иһин туора санааттан таҕыстаайым. Анаттан наһаа бэйэбит бэйэбит тохтотон таҕыстаҕа дии. Олору биһи бэйэбит дьиэбитигэр тос-толору киһи да оо оҕо дьиэбитигэр биһи киһи кыайан холобура спокойно маны икки эрэ буолан хаалан бэйэ-бэйэҕэр внимание ууран кэпсэтэн чэйдээн дии курдук эрэһэбилир киинэҕэ көрөн тоннор спокойно дии оннук холобура возможность эмиэ манна кэлэн оннук гыналлара үчүгэй буолаҕа Онон кэлэллэр. Аһаан кэлэллэр. Аһаан кэлээччилэр. Онуса фотосессиялар буолаллар дии. Аһаа, былырыын Саҥа дьылга декабрьтан декабрь, январь фотосессиялар буолбуттара. Икки күн Фотосессия оҥорорго специально фотозона оҥорбут. Саҥа дьыллаах фотозона. Все, марта, 14 февраля, фотозона тематическая. Теманан маннык дьиэбитин декорун уларыта уларыта сатыыбыт. Күһүҥҥү фотозона буолбут быйыл. Сетка. Таһыччам сетка. Турбута. Билигин Билигин аны уже саҥа дьыллааҕы буолар аны саҥа дьылга биир күнү быһа холобура фотограф кэлэн хацка түһэртээбитэ былырыын. Икки күн иин буолбута. Биир Алдантан фотограф кыыс кэлэн барбыта манна маннааҕы аны фотографын кытта иккиэн үлэлээбиттэрэ. Үчүгэй баайда семейный фото фотосессия буолбута. Дьоннор иһин кэлэн барбыттара специальная фотосессия диэннэр. Онно оттон бэйэлэрэ маннык холобура дьиэ арендалаан ылаллар, онно Семьяна холобура, онно фотограф ыҥыраллар эмиэ фотосессиялааччылар отдельно. Көрүччүгүн хаатыскалара. Бу үлэ уопсайынан тугу ирдиир эбитий дии санаатыгытый? Ответственность, ответственность. Бириэмэ олох хайаан аттаран тураммын кэлэн манатан диэн көрөн-истэн хомуйан дьон дьон кэлэригэр барыта бэлэм буолуохтаах. Эмиэ туох ответственность ийтэн требует. Улахан ответственность, бэйэҕиттэн отдача, вовлеченность, постоянно чаһарын дьиэни көрөр усунан биир үлэлээх баайыкта ону курдук буолаайа оннук үлэлээх биир үлэтэ хаһан да бүппэт тахан кэлэ турар тахан кэлэ турар онто ону таһынан биһи буолла дьон иннитигэр эмиэ эппиэтинэстээх буолчу Ора дьоннор төрөөбүт күннэрин ылаллар бырааһынньык юбилей оҕолорун төрөөбүт күнү бэйэлэрин эбээлэрин юбилейа инник бырааһынньыктарга биһиги эппиэтинэстээх буолар кинилэр иннилэригэр перед кинилэр важнай олохторугар суолталаах бырааһынньыктарыгар үөрүүлээх күннэригэр биһи түһэн биэриэхтаахпыт Итис Дьиэ кэргэниттэн өйөбүлэ маннык үлэҕэ маннык бары биир санаанан үлэлээтэхпитинэ Оннук биһи бэйэбитин өйөһөбүт, өйдөһөбүт, биир командабыт Ол дьиэ туттарбытыгар биһикки 13 саастааҕым оччолорго 13-тээх 13-тээх уолбут, ийэм, эбээбит, кыыспыт, улахан кыыспыт уонна кыра кыыспытын кытта кинилэр дьиэ дьиэ көрөр көрөллөр уонна оҕо көрөр асыстыыр улахан кыыспытыгар хоҥорон сүктэриллибитэ бу дьиэ туттарбытыгар кини эмиэ онно көмүгү улахан була оҕо көрөн Оннуктан туох инники былааннардаахытый истиҥ? Инники былааммыт диэн тон дьиҥинэн былааммыт киэҥ. Это бар ба. Тас өттүн сөчөдүк благоустрой гыныппыт надо. Үчүгэй там ханньалар кыра тохтор диэкутук площадкалар диэкутук тумаарот катамаран диэкутук киһи бу аттыбытыгар үрэхтээхпит дьон двухместный катамаран олорон эрэ хатааһынык гына айын өттүөр кырылаан бааллар идеялар Оннуттан бу маннык дьиэни туттуон баҕарааччыларга тугу сүбэлиэтигитий? Бу эйгэҕэ туох ыарахаттар бааллар именно туохха бэлэм буолуохтарын нааданы кинилэр? Ону элбэх. Туох диэн өйдүөххэ наада холобура туох диэн өйдөбүл баар дии сыыһа это ленивый бизнес игин диэччилэр дии аны растибитим Типа гостевой бизнес, гостевой домик это не пассивный доход, это бары пассивный доход индианнар. Это бэйден давайте давайте турар дианалар. Давайте давайте хачки киде турар дианалар. Үлэлэппэт булахана хайда ол мэне келе турбаттар булади дьоннор. Үлэлэтиэххин наада, рекламалыаххын наада, сервин үчүгэй буолуон туун барыта үчүгэй буолуон наада, конкуренция үрдээн иһэр, ону эн туох эрэ туохтаах буолуохтааххын. Фишках. Уникальность, уникальный туора үчүгдээх, эйигин өйдөөн хаалаларын гына эйиэхэ үчүгэй эмоция эмоция хаалларар өйдөөн хаалар гына оннук оҥорон тыахтааххын. Они посредственный оҥорор. И главное дьиэ эрэ буолун. Тими ханаабар ханаабар оннук дьиэ эрэ буолун диэн буолбатах. Оннуттан Оннук дьиэ туттун да бүттэ, оннук кэлэ үлэлии туруоҕа диэн өйдөбүл олох сыыһа. Инник элбэх үлэни өттиир олох. Бэйэтин олох вовлеченность надо, самоотдача надо. Биһи бэйэбит үлэлиибит. Биһи бэйэбит сууйубут тарыйбыт. Ора уборщица деген ылыныахпытын баҕарабыт, мечтайдыыбыт. Хайыахпыт табыллан иһэр ини оннук билин булааны бартын бэйэбит сүүрэн. Үлэһин бэйэттэн элбэх самоотдача надо, вовлеченность надо. Сүүрүөххүн кытыаххын надо хамсаныаххын надо. Непредвиденный расход бөҕөтө буолар. Тахсан кэлэ турар, тахсан кэлэ турар. Ол наада буолар, бу наада буолар. Холобура биһи дьиэбитигэр барытын благоустройство өтөтөр барытын хайаабыт. обеспечивайдаабыппыт курдук туохтуһура сайын кэлбит дьоннорго стиральнай бу иһитин суйа турба кына посудомоечный да холура иһин курдук туохтар барыта баар гына кэллилэр ас продукталары дьэ кэллилэр ас буһарылар духовка баар бэлэм барыта бэлэм буолар гына ол оннук буолара янаабар оннук барыта токуйдуохха наада мелочтан холобура бу чаакыттан тиийэ вилкаҕа ложкаҕа тиийэ диэн курдук холобура маннык чаакылар иһин көрө көрө астыналар аа эмиэ ханна да маннык чаакы хуох иһин дииллэр ханна даҕаны көрбөтөҕүм маннык чаакыны диэн курдук ник тоҕура мелочтарга болҕомто ууруохха наада ээ дьон ой иттин дьиэ курдук буолбаккара аха буолун хаалла тухха барытыгар барытын тугун барытын олох Миэхэ түбэһэр дуу, миэхэ ассар дуу диэн барытын оннук талан талан ылан оҥорор. Онно онно туох туох ити Булан баҕа ханаабат. Баҕа маннык дьиэ киллэриэн баҕалаах киһиттэн бэйэтин баҕа санаатын күүскэ баҕаран булан туох барда табыллар. Дьиэбитин көрөбүт да? Чо бастаан киирдэххинэ маннык прихожай сиркилэҕэ көрүнэр Сиркилэ. Онтон манна киирдэххинэ санузелбыт бар. Киирэн да. Раковина, стиральная машинка, унитаз, манна улаана ыскаапка сотор там хозяйственный малларбын, хаалларбытын, таҥастарбытын укталыыбыт. Манна улаҕана котельнайбыт бар. Котел, газовый котел. Онно тохпут бар. Уйумкаһа. Онно тураллар. Бу спальня, биир спальнябыт. Икки киһи түөр. Онно бу креслоны Бу оонньуулар имаалар эбит. Аха, настольный оонньуулар бааллар, оонньууччулар. Бу картиналарбын иим барытын бэйэм илииминэн оҥоробун. Онно Аа, бу манна сайын үүнэр олбор таһыгар үүнэр сибэккилэртэн оттортон хатаран гербарий оҥорон картиналары оҥоробун. Совмещенный кухнябыт, совмещенный кухнябыт, онно гостиный зал диэн курдук аһаан. Необходимый иһиттэриин Аа, тохпут туох барыта туох барыта баар. Арааны иһит барыта сервировочный иһиттэр, сковородка, кастрюля, манна даже тохтор баалар. Курпаалар иин баалар, онно эмиэ туттааччылар. Аптечка иин диэн баар да? Аптечка эмиэ баар. Маннык. Наачүй. Ыалдьыттаргыт үчүй, онно биһиэхэ үчүй. Аны посудомоечнайбыт суоҕардаҕына ыалдьыттар кэннилэртэн барытын иһити барытын икки суйбуттарын да үрдүнэн барытын хостоон таһааран барытын суйар этибит. Олох кылбача сылдьар буолуохтаах диэн. Халтарыйа сылдьар буолуохтаах диэн. Посудомойка улаана билигин ырык үчүгүйдүк суйар. Тэрбит эмиэ уникальный хаустар. Мээнэ көстүбэт барытын Китайтан накастаан ылаттаабытым. Үчүгэйдэр. Оттон бу улахан аһыыр остуолбут. Олоппосторун эмиэ Китайтан накастаабытым. Дьиэ тутулла илик. Дьиэ тутулла илигинэ мин иһитим мебелим барыта барыта. Даже барыта тутуллан турум. Ото харахар журуйдуун дьарбылаанньа да. Так, онно телевизор, интернеттаахпыт, киинэ көрөллөр. Телевизорга манна диваҥҥа олорон эрэ. Караоке. Караоке ылыахтарын да сөп. Ол картина, картинабын эмиэ бэйэм оҥорбутум. Сайын, быйыл оҥорбутум быйыл сайын. Сайыҥҥы кэмҥэ кондиционер бар. Аһаа, кондиционер эмиэ бар. Туохпут барыта баар. Онтон манна киирдэххэ Симиини хоспут. Икки киһи утуйар. Тохторун бэйэм подушка. Аһаа, бу күһүҥҥү декорбутун эмиэ барытын бэйэбит илиибитинэн оҥорбуппут, бу аттыктарбытын эбэбит оҥорбутун минньим. Күһүҥҥү инник. Бутун улартан иһэбит сезонна. Аха. Аха бу аннан таһырдьа тахсытахха үрэх көстөр. Сайын мына наһаа үчүгэй хартыына буолар. Күһүн эми барыта золотой, барыта наһаа үчүгэй кыра күһүҥҥү краскалар диэбит курдук. Сайын сайын эми наһаа үчүгэй буолар мында. Тон үрэх уже үчүгэйдик көстүбэт буолар, барыта пышный, күп-күөх буолар. Ол онон мост баар арба. Үчүгэй көстүүлээх. Сайын ону кэлэннэр обязательно харска түһэн бараллар эмиэ. Фото фотозона курдук отдельный. Дьиэбит аттытыгар бу үрэхтээхпит. Ону бу как раз улахан түннүктэ өттүтүн, лицевой өттүтүн үрэххэ көстөр гына оҥорбуппут. Киһи маннык үчүгэй кэрэ һэри көрө олорон сынньана олорор гына үрэх аттытыгар тулатта мас, от талах. Онтон киһи манна сынньана кэлэр гына максимально үчүгэй условия оҥорон сатаабыт. Быйыл беседка туттубуппут, эмиэ ол үрэх аттытыгар сынньана сынньана олорон үчүгэй баҕайытык айылҕаны көрө-көрө шашлык буһара-буһара кэлэн дьонно кэлэн сынньанан кэлэн бардынар диэн баттан оттообут. Беседка, костровой мангальная зона, кэлэн шашлык, плов, казан, батавар сынньанан баралларыгар. Лесной домик диэн дом диэн дик оттодотор диэн атомник А, тула хатыҥ чараҥнар, мас быыһыгар, хайын хаас онтон айылҕа хатыллыытыгар олох өссө тупсар. Хайын хатыҥ тыаһыгар үчүгэй баайы манна кэлэн атмосфера табата үчүгэй буолар. Кэлэн Амматта вроде чугас эрээри уже манна кэллэххэ туспа олоруйа хаалар. Дьиннэ айылҕа дьү курдук дьон сынньанан бараллар. Чэ Слепцовтарга махтал оннотон бу дьиэҕит бу курдук өрүү сылаас, ыраас, кыраһыабай уонна элбэх ыалдьыттардаах буоллун, үлэҕит өссө таһаарылаах буоллун. Эһиэхэ махтал, кэлэн устама буктыр. Тона түгэнэ туһанан аа тан кэлэн биһи дьиэбитигэр сынньанан, күлэйдээн, бачча Амма кэрэ халаах илгэ кэлэн сынньанан баран кытыаттан түгэнэ туһанан кытык ыҥырабыт.